Kei kamin ahile Jamkhou Haokip kahi in. Chule tua kaumna mun hi ahile Rehab Center, Songpi Churachandpur muna kana boipina mun chu ahi in. Chule tuni nikho a hi hiche kahin boipi lona ajeh pentah chu mipi hon ana het thei dingin, chomcha hin seiphong katin. Hiche lai Rehab Center kahin hon lona hi ajeh hi adang jeh ahipoi. Tu le tua eiho Kuki Society sung adeh a Churachandpur sung gasei dingin, Manipur sunga jong Churachandpur sunga hin nasatah in khangdong tamtah hi khamthei hin ahinkho hi apoise mama jing kasa in. Hiche dinmun a hin kei jong hahsa kasah tamtah aumin, insung ahin, chule gamsung ahin, ahilouleh houbung sung ahin, khangdong te ho puhnatna jal in chun hiche hi ahithei le hiche kibol henlang hiche mun a hin khangdong tamtah hi alhagao hinkho, atahsa hinkho hi kihuhhingpeh le ti hi lunggel kahin nei in. Hijeh chun 2022 November lhan kahung kipan in. Hitin chun ahung kipan touvin ahile December date 16 in chun inauguration ana kibol tan. Alha ahi vet ahile hiche inauguration a pat a tuchan hin lhakhat ho chu hung che kigong pan ahi in. Ahile hiche a hin hahsatna tamtah akithoh in, chule akiboipi pen le ahilouleh akigel thupi pen hi khangdong ho hi hilai muna kona lhagao le tahsa a hi nasatah a kikhel diu pa hi deisah ahi in. Tuni chan in jong sah le lhanga khangdong ahilouleh nu le pa ten jong bel thei chan in ihin bel uvin, chule mo ihin bel ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Chule tuma bana jong hiche lai mun sempi lhingna dinga jong hi haosa upa hin, chule MLA, gamkai MLA ahi in. Adehset in gamkai MLA Pu Paolienlal Haokip chunga kei kipana thu kasangtah kahin phong nom in. Ajeh chu ama hin ijakai hin aboi avat lampang hi hin vetpi in. Tin ho jong hi ama in keh khat atamjo thim hi aman in pehdoh, in peh a, chule lam chom chom jong kithopina kangaichat chan a jong ama jong hin kithopi jing ahi in. Hijeh chun Saikot MLA Pu Paolienlal ama chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule ama go kiu hilouvin sah le lhanga haosa upa, chule gamkai sunga philanthropy organization lama lam toh kisai a lamkai ho khat le ni in jong hitin chun pan thei dan dan pan ahin lah khompi un ahile. Tuni chan hin hichan hi akilhung in. Hiche lai mun sempi lhing theina ding le tuni chan a dinmun ti ho a jong hi dinna thei hi koi dang jeh ahipoi, sah le lhanga sopi u le nao lamkai chang ahilouleh haosa upa MLA cheng jal a hichan hung kigei hin, chule Pathen in nangho jouse jong mabana na umpi jing u hen, na panpi jing u hen lang, chule hiche lai mun le mol te ho jong mabana hiche sang hoijo le phajo a sempi lhinga um theina dingin jong na panlahna teu tua sanga mabana jong pan nahin lah jing diuvin jong kahung taona nom hin tin. Sei ding tamtah chu aumin hinlah, hichan in chun hin chai in katin, aban abana Pathen pha asah a le aban ban jong hin seipeh nalai u hitin. Tuchan ahung kibol lona ti ho jong chu kahin sei ma bang khangdong ti ho ahilouleh pa ti ho mi tamtah khamthei a ahinkho akibol baina uva kona hi akihuhdoh theina diu ti chu amen ahi jengin. Tun jong ahithei chan a sah le lhanga nu le pa ti hon jong ahithei chan a icha ti ho, inao ti ho khamthei a kona ahinkho nasatah a gamsao ana lhung ho hi ilo a hiche lai mun hi ihin lhut thei uva, hiche lai mun a Pathen thu toh kitoh a hi amaho hinkho ihuh thei diu ham ti hi nasatah a pan nahin lah uva. Nangho jong hiche lai mun hi del thei chan a nahin delpeh uva, ikithokhom diu ahi ti jong hi hiche social media mangchan hin taona jong kahin nei in ahi, kakipah e. Chan chu tante.